Byenveni si ou zwenn nou la bomaten, ou zwenn nou dan topik konversasyon. E parey mon ti'n dir pli boner, dan topik ozordi, nou pou zwenn de reprezantan sorti kot Seychelles Licensing Authority. Bonzour. Konman zot ete? Tre byen, mersi, ou menm? Annan lev granmaten, non? Well, pa tro. Pa bann dimoun granmaten zot, OK? Non, non, pa tro granmaten. Pa tro granmaten, en? Konmsi ou lev ler pour al travay. Zis ler pour al travay, zis ler pour al travay. Konmsi 7h30 pour 8h sa. Apepre, basically, wi, apepre sa. OK, zot la, akoz nou napa letan, nou pe kominike, Michael, regarding sa bann lenplimantasyon bann servis an liny, nou kapab dir online services ki zot pe al enplimante tre byento. Ki rezondet vreman par deryer sa? Well, anefe, i en lobzektif stratezik pour licensing, pour nou kapab digitalize. Parey nou war partou pe devlope, nou osi nou bezwen devlope, nou osi modernize. So, i part of nou strategic objective, mon kapab dir, e i osi fer ease of doing business. I increase nou bann operating hours. Parey nou war, nou ferm boner, nou ferm 3er pour payment transactions e 4er pour nou bann lezot servis. Me selman sa i kapab extend operating hours, fer dimoun kapab pli fleksib pour zot kapab fer zot bann tranzaksyon. E anefe sa ki nou anvi achieve. Eski i vedir pour dir avan sa, SLA ti pe zis operate parey i ete? Yes. Manually? Yes, nou ti pe fer li manually. Me toudmenm i enportan pour note ki ti deza annan en sistenm aplikasyon avan, e ou ti kapab fer li online, me selman ou pa ti kapab fer peyman. E osi manually, nou bezwen pe fer li optimally avan nou bouz lo digital. So, nou bezwen review nou bann sistenm manual avan, fer sir tou keksoz i optimal. Apre la, nou kapab, konmsi, with confidence, prezan nou kapab lans digital. Michael, ou responsab pour lenformasyon, zisteman, teknolozi, mon mazinen i tonm anba ou menm, e kominikasyon. Konmsi, akoz zot in deside pour pran sa pa? Well, lobzektif par deryer sa pa pour nou bouz dan sa direksyon, i basically, tou bann lot lotorite gouvernman, bann departman gouvernmantal, i annan bokou ki pe konmans al on board ek sa nouvo servis. La par kont nou osi nou SLA, nou pa le reste deryer. Pa le reste deryer, nou osi nou reste, nou bouz delavan avek inovasyon. Si zot tay trwa lepa, nou osi nou tay trwa lepa par deryer zot, kanmenm nou kat nou pou anvoye. Nou pou anvoye kat osi. Yes, akoz la nou determinen, nou bezwen fer sir pour dir sa sistenm i vini, parey depite ti pe dir avan, nou ti donn servis, selman i ti zis anrezistre, nou pa ti pe kapab fer peyman. Nou met sa lot bout avek pour nou kapab bouz en pti pe pli devan. Sa vedir zot war zot pe antre an konpetisyon avek bann lezot lakonpannyen? Well, nou pa pou dir nou pe antre an konpetisyon, me selman nou osi nou pe fer sir nou pe kit sa standar. Mon krwar i pa konpetisyon, me petet lead by example. Nou pa premye, me selman nou anvi konmans fer sa premye lepa ki bann lezot lenstitisyon osi zot fer parey. Wi, i en proze ki pran letan, i pran bokou komitman lo bann staff e nou bann lezot partner, me selman i en step ki devret ganny fer, yeah. Letan zot al online, par egzanp, tou bann keksoz, parey licensing, annan de trwa keksoz ki tonm anba li. What about bann biznes ilegal? Ki mannyer i pou ale li? Well, par kont lo, konman bann biznes ilegal, bann aktivite ilegal ki nou annan dan nou section enforcement, kot mon kapab dir pour dir, la nou kapab azout ankor staff ladan ki pou akseler en pe plis nou bann soz, nou bann diskisyon avek nou bann lot partner ki nou annan, tel konman lapolis, lasante, bann partner ki nou travay tre pros avek. I annan bann travay ki nou pe konmanse, ki nou pou kontinyen, e depite i kapab donn en pti pe plis. Mon kapab dir petet pli gro travay dan sa direksyon i lo kote nou review lo nou lalwa. SLA i fer en pe letan la nou pe travay, fer extensive work lo nou lalwa, nou pe kolabore avek bann lezot lenstitisyon, even the private sector osi, nou pe kolabore avek pour nou ganny extensive legislation. Avan sa, petet pa tou keksoz ki ti pe ganny inkorpore dan nou bann lalwa, sirtou lo kote illegal activities. E lo bann dimoun ki, lo bann aktivite osi ki pa licensable. Nou annan en kantite aktivite ki pa tonm dan framework licensing, swa i dan bann lezot, anba bann lezot minister, oubyen i pa pe ganny license ditou. So tou sa la nou bezwen revize. E sa i en gro travay ki nou pe fer, pa pe kapab fer dan zis de trwa mwan. E sa osi push nou pour nou kapab al online akoz sa nouvo lalwa osi pou fer licensing en pti pe pli, annan plis enforcement powers, i pou kapab reviz bann fason ki i deal avek bann keksoz ilegal, bann licenses osi, fer bann fines en pti pe pli o, tousala i an konsiderasyon, regulate bann aktivite en pti pe pli byen, ki right now nou kapab dir ki lalwa pe anpes nou fer li optimally. Yeah. Eski i vedir ki letan ou pe dir nou'n koz biznes ilegal, mon mazinen zot ti en fason monitoring, zot ti fer li, zot ti al monitor parey, annou pran Beau Vallon. Par egzanp, kekfwa ti annan bann keksoz, bann biznes ilegal kot dimoun i kontan ale, i en landrwa frekante, e i annan dimoun pe raporte, i annan dimoun fek call la pe koz lo sanmenm sa, be once ki zot in al online aprezan, ki mannyer zot pou fer fason monitoring manual, ki mannyer zot i pou antre dan sistenm? Well, i pou napa en tro gran dekalaz avek nou louvraz ki nou annan la ozordi. Me selman ler nou pou'n bouz online, nou pou annan plis resours an term nou staff ki, ou konnen, Carol, la, aktyelman la, nowadays la, tou kliyan i desann kot Licensing Authority. Pour zot anrezistre biznes, nouvo biznes, new, renewal, zot vin kot Licensing Authority. Ki nou pe mazinen ler nou pou annan sa servis online kot dimoun i kapab asiz dan son konfor son lakour, fer tou son tranzaksyon, nou believe pour dir i pou koup en pe lo lakantite kliyan ki pou desann kot nou lofis. Prezan nou pou definitivman nou pou annan plis staff pour nou kapab tackle bann lot louvraz ki nou pa neseserman ti pe donn li 100% latansyon, be la nou kapab donn li 100% latansyon pour nou kapab viz anver li. Me osi sa, parey bann lenspeksyon lot e bann konplent ki antre. La pour le moman, i still annan bann platform ki zot fer electronically. Zot fer li par email, zot fer li par website, lo bann platform. E nou sey nou mye osi pour nou keep pace with bann Facebook post, bann zafer koumsa. I annan dimoun i share ek nou lo WhatsApp, nou accessible lo tou sa platform. Me li menm li sa online services pour inspection la, i deza la, kot tou nou bann keksoz i lo sistenm. Me sa online system pour peyman li menm, li pou deservi sa bann dimoun ki pe, parey Michael in dir, pe apply, pe renew son license, pe fer amannman, pe fer peyman, tousala pe deservi sa group dimoun. Otherwise, nou bann lot louvraz, i reste parey. Parey, wi. Zis sa lalwa selman pou donn nou en pti pe plis ledan. Pou borde? Wi. Nou bezwen konmans mord en kou, Carol. Nou bezwen konmans mord en, wi, nou bezwen konmans mord en, pa mord for selman, konmans mord selman. Nou bezwen mord en pe for. Akoz nou lotorite ki nou bezwen fer piblik konpran pour dir nou mean business, nou pa tolere bann aksyon ilegal ki ganny fer, sirtou bann license, bann aktivite ki sipoze licensable. Mon mazinen, once ki nou war ki fini, parey Deputy in dir, nou pou bezwen konmans mord en pe. Definitivman. Nou pankor konmans morde, sa i vedir la. I pankor pare pour konmans morde. Nou pe morde, selman parey nou dir, lalwa i pa permet nou fer tou. Fodre i fer mal. Wi, fodre i fer mal. Lalwa i pa pe permet nou fer sa kantite ki nou ti a voudre fer, e ou war, e kliyan, i annan ki petet i pas bann komanter, i konplent, me selman fodre realize ki nou annan bann bounds lalwa, e sak lenstitisyon osi annan son responsabilite. Nou tou nou bezwen kolabore, sa synergy ant bann lenstitisyon, bann government agency, bezwen kontinyen, bezwen improve osi, pour nou kapab deliver sa mandate. Yeah, fer the business environment en pti pe pli friendly. Wi. Environmental friendly. Zisteman, i nouvo sa ki zot pe fer, enplimantasyon online, nou pe koz lalwa fortman, nou pe koz ilegal, ki ilegal i equivalent to lalwa. Eski i vedir ki zot pe reviz zot lalwa? Yes. Yes, lalwa, the full top to bottom, left, right, center, pe revize. E even sa osi, ki pe allow nou pour nou reviz nou bann SOPs an plas. Tou, mon krwar nou focus byen lo fason fer, lo standard operating procedures, i elimin en kantite keksoz, i elimin bann prosedir ki ou zis vin dan latet, ou dir, OK, koumsa, apre demen ou donn kliyan en lot fason fer. Non, nou abide to en strict SOP, sa pe ganny revize, ek sa nouvo lalwa, ek sa online payment, nou pe entegre li dan nou SOP, e nou pe streamline nou prosedir, akoz nou bezwen al online, nou bezwen streamline nou bann prosedir. Ou konpran? E tou sa bann, parey ler ou al online osi, Petet taler nou a koz lo la, lo sa bann prosedir, me sa ki ou gannyen online, nou bezwen replicate li physically. Sa ki ou gannyen physical, nou bezwen sey replicate li online. Zisteman, mon ti note, mon ti met en bullet point, prosedir. Mon mazinen la i pa ankor pare, zot ankor dan negosyasyon pour kapab avek zot IT department. Mon mazinen, once ki in pare, ki son prosedir? Well, la pour le moman nou dan en soft launch pour phase one. Phase one involve bann business licenses. OK, en legzanp, si ou annan en hairdresser, ou anvi renew license, oubyen ou anvi fer en sanzman lo license, ou menm en nouvo biznes ki ou anvi fer ki licensable, ou anvi apply, ou fer li online e ou fer sa peyman online. Tou bann steps ki ou pas ladan, ki ou ti pou call otherwise pour demande kot i ete tanzantan, i pou transparent lo sa online system. Ou pou war ler i dan lenspeksyon, ou pou war ler in ganny aprouve, ou pou war tou sa la. E nou, nou annan en lalwa ki permet nou zis 14 zour pour nou kapab issue en license, unless i annan keksoz ki vin an deor kontrol, oubyen bann hiccups ki vin along the way, oubyen bann application ki pa konplet. Me selman nou sey abide to sa time frame. To sa time frame. E ou pou war tou sa la lo sistenm. E ou bezwen register for en EID. Mon krwar sa EID available, pa zis SLA, me SRC, SRC, Planning, DICT. Selman Carol, mon ti a kontan azoute, nou ti a kontan si nou bann kliyan ki servi nou, ki fer en nouvo aplikasyon pour biznes, oubyen ki deza annan license avek nou, nou ti a pli vomye si ou ti kapab desann kot nou lofis pour fer. Vin kot lofis plito. Yes, pour anrezistre sa EID, instead ki ou al kot DICT, SRC. Nou pa dir pour dir i pa bon laba, i bon, i menm zafer li. Me selman si zanmen i pou annan en pti error dan sistenm, i annan en pti error, swa lo nou kote oubyen lo zot kote. Zot kapab rezoud. Yes, oubyen lo zot kote, i annan keksoz ki mal, nou kapab rezoud ou la kot nou. Me otherwise, si ou pou kot en lot lenstitisyon laba, ou pe ale vini, go back, ou pe ale vini, ou menm ou pou dekouraze, ou pou fatige. So, nou ti a pli kontan si nou bann kliyan ki napa, ki anvi anrezistre, i vin kot nou lofis. Direkteman kot zot, apre, then, yeah, zot will take it from there. Yes. Wi, wi. E zisteman, pour enplimant sa sistenm online, lekel ki on board avek zot? Pour le moman la, nou lo faz 1, apre nou pe al lo faz 2 pour bann traffic related licenses. So sa la i pou vin pli konpleks. The main person, the main institution, i DICT ki pe ed nou enplimant sa. E zot in cooperate very well ek nou, menm with the heavy workload ki apparent, me selman zot in successfully donn nou complete phase 1, nou lo soft launch la. E phase 2 la, more complex, nou pou bezwen sey merge database avek VTS pour konnen ler ou'n pas ou test pour ou kapab renew road fund license, akoz sa ki plis dimoun i demann licensing for. Pour renew zot road fund, so nou anvi kapab fini sa by lafen Oktob. E osi ou driving license, ou kapab renew, me li, of course, nou pa pou kapab deliver ou card license online. So, ou swazir. Pour mwan demande, anyway. Ou annan ou opsyon, dir nou si ou anvi nou poste par mail oubyen nou kit la, ou kapab vin kolekte. Nou kapab even menm met kot tou nou bann brans. So, i very complex, nou bezwen enn de kolaborasyon, enn de stakeholders, parey nou'n dir la, VTS and so, SRC, nou menm anvi merge nou database pour SRC, pour nou kapab konnen si an ord ek son bann tax, me tou sa la i pou vin ek revi lalwa osi, pour nou entegre tou sa la online. Pour le moman, nou fer baby steps, donn sa sistenm, apre la nou. Yes, Carol, nou pe pran li dousman, dousman. Once ki nou take off, nou pou take off akoz premye voyaz, sa progranm i pa'n en sikse akoz ki mon'n kapab konstate ki nou'n debout en kote, nou partner kle ki travay avek nou debout en kote, personn pa'n bezwen donn semen. Pa'n kapab negosye naryen. La nou zwenn dan semen, Carol. La nou zwenn dan semen, nou determinen, nou pe ale menm la. Yeah, mon kapab dir bon kooperasyon nou pe gannyen. Wi, DICT, so far, yes, nou kapab dir DICT, malgre bokou presyon sorti kot nou. Nou les sa, nou ti a kontan fer sa. Apre nou ti konnen ki nou ti le. Yes, definitivman. Vini ek nou lide, nou customized version e zot zis konnen ki bann zafer zot fer. Konnen, Carol, i annan bon antant, sa ve dir. Yes, konnen ki'n arive e kan, anyway, mon kontan dir sa parol, ek nouvo management SLA, fason fer keksoz in vin en lot fason. Nou konnen, parey depite in dir, nou asize, nou kapab diskite, rode lekel bann pwen kle, bann keksoz ki nou kapab konmans, pwen feb, pour zot amelyore. Pwen feb, kote nou'n fail, kote nou kapab amelyore. Pou nou konmans koze, wi, konmans diskisyon. Nou pe al ase byen. Sa ve dir la, pour le moman, zot dan baby steps, parey zot dir, zot in konmans mat kat kat pat, me selman i pa ankor ale online pour dimoun ganny akse avek. I online li, nou pe fer soft launch, me nou bezwen partisipasyon. Nou gannyen de trwa partisipan, mon krwar enn zot. Yes, nou gannyen de trwa partisipan. SBC menm? Yes, SBC menm. Nou a profite, nou a dir Chico, Chico retournen la, nou'n fini organiz tou bann keksoz. Chico, nou'n aranze. Nou'n fini organiz tou bann keksoz e nou kapab dir pour dir, Carol, sa progranm i ti deza la li. Me selman parey nou'n dir, ti napa peyman avek, ou ti kapab zis anrezistre. Me a en serten rezon, pour en rezon ki nou pa konnen akoz, ki bokou dimoun i dir pa user friendly. Kantmenm pour sa, i vre, akoz sa i en e-gateway. Mon krwar tou bann government institution i servi sa portal pour zot kapab donn zot online service. Ki nou pe fer, nou pe sey streamline, or fer li pli fasil pour zot ariv kot zot anvi arive by using links lo nou website, nou donn bann guidelines. I really easy. Once ou ganny exactly why kot ou ete lo sa paz ouver la, fer ou zafer, it's pretty easy. So, mon krwar ler dimoun i al lo sa link, lo sa web address, premye kou ki zot tant pour efreye, zot dir, "A, plito mon desann anvil, mon vin fer mon zafer." Bon, me selman, ek bann link ki nou pe fer, nou officially launch nou nouvo website soon, ki pou really very different from the one now, very interactive. By the way, ozordi nou nouvo website i vin online. I vin online ozordi la? Yes, nou ti deza annan enn, me selman pour serten rezon, i pa ti lo sa standar ki nou ti anvi. Ki zot ti anvi. I pa ti ase efikas konmsi? Apre, nou IT osi ki spesyalize dan website, i pa ti dan pei. Once ki in tourn dan pei, nou'n asize, nou'n diskite, nou'n kapab war en nouvo fason, ek en nouvo limaz. La, ozordi bomaten, sipoze met li online, savedir bann lenformasyon. Sipoze marse ozordi. Tou keksoz sipoze marse parfetman, san okenn problenm. Me pour bann dimoun ki pa neseserman dan teknolozi, zot pa kontan bann zafer. Bann dimoun ki antik. Mwan, bann dimoun antik. Mon pou desann, mon pou vin kot zot, sa bann zafer. Ti pou dir mwan, al klik online, al isi, al laba, mon sa pti git pasyans ki mon annan. I pa vreman mon bann keksoz koumsa. Apre, i annan dimoun ki i war li difisil pour al online, pour li al ouver paz, al isi, klik next, klik isi, klik laba, zis pour kapab ganny akse avek sa servis ki dan mon 5 minit, mon desann kot zot laba, dan lespas 5 minit, mon fini fer tou sa la. Nou, ki nou kapab dir, sa bann dimoun koumsa, nou konnen pou annan sa group dimoun dan, I annan en group dimoun, zisteman, dan lasosyete ki, parey ou'n dir, pa pou azour avek teknolozi, i dir i pa garanti lo sa servis an teknolozi, oubyen i kontan desann fizikman. Pour sa bann dimoun, nou laport kot SLA i ankor touzour ouver, savedir. Yes. Me selman ki nou ti a anvizaze, anvi ki nou annan sa servis. Apre tou, ek letan, lemonn pe evolye, teknolozi pe avanse, at some point, nou pou napa swa, nou pou bezwen servi sa teknolozi ki la. Konpran mwan? Selman pour le moman, bann dimoun ki pa familye avek, ki pa kontan sa internet, mon kapab dir, ki pa servi internet. Nou ankor, laport ankor ouver, ankor welcome. Sirtou sa zafer pey online la, mon pa deal ladan mwan. Mon desann, a vin pey ou drwat pour drwat, cash, mon resi fini. Me i annan bann ki very technologically savvy, zot prefere vini, vin war nou bann staff e nou travay byen lo nou customer service, nou ganny bokou bon feedback lo nou customer service, nou kontinyen pour improve. Nou anvoy nou staff training pour nou up nou game konmsi. Mon krwar kanmenm tou dimoun i still kontan de sa, akoz la kanmenm nou donn zot vini, vin fer sa soft launch. Apre, i annan bann online scammers konmela. Wi, selman nou ensure nou met bann security an plas. Sanmenm sa ki nou'n fer si sa voyaz, nou'n kapab koz pli byen ant nou ek DICT pour nou fer sir, akoz nou aware, Carol, pour dir i annan sa bann scam online. Nou aware, nou fer sir pour dir, once ki nou dir nou'n pare pour nou ale, nou pou napa okenn problenm. Dimoun latet pou anpe, ler fer son tranzaksyon, kanmenm fer son peyman, latet pou anpe, pou napa okenn problenm. Sanmenm sa ki nou pe ankouraz bann partisipan pour desann, pour nou kapab war kote bann fot i ete, pour nou kapab rektifye li konman i ankor boner avan ki nou konmans li officially nou launch. How secure it is? Very secure. Nou kapab dir very secure e nou IT annan zot bann expertise la, DICT, of course, i handle tou bann zafer pour government. So we can say it's safe. Lefikasite? With confidence. Efikasite, la mon pe dir, ler mon pe get li, Carol, mon, By the end of October, nou pou'n ariv 95% a 90% efikas. La, pour le moman, nou pa pou kanmenm pou dir, nou konnen en pe ups and down, yes. Nou konnen en pe ups and down ki nou pe, hopefully, nou a kapab fini rektifye li avan ki nou al online direkteman. Mon krwar sanmenm sa nou bezwen have public participation. Akoz, parey la, nou pa pe ganny sa kantite partisipasyon pour vin ed nou pour fini sa soft launch. Akoz nou annan bann faz nou bezwen konplete. E si nou pa fini sa soft launch, nou pa pou kapab officially launch li akoz sa soft launch, ki nou determinen kwa ki pe marse, kwa ki pe marse. Nou kapab dir the process itself i okay, lo the payment itself, me selman lo nou kote internally nou bezwen fer sir ki nou pe kapab byen rekonsilye tou sa bann pti prosedir i vin byen transparent, demen nou kapab zistifye anything. So, mon krwar nou bezwen pe kooperasyon piblik osi pour nou kapab fer sa vin successful. Apre tou, Carol, manm piblik ti'n demande dan lepase, akoz ki nou an retar, akoz nou ti ava ankouraz zot pour desann, vini, donn nou sa pti morso sipor, zot in demann nou, nou'n fer nou mye posib, ek sitiasyon malgre difisil ek COVID, nou'n kapab war fason pour nou kapab asize, diskite. Zis donn nou en pti bout sipor, nou kapab fini finaliz sa dernyen bout ki la. SLA i demann nou sipor la bomaten, e pour ou ki'n text nou la, ki pe demande ki size ki nou pe koz lo la, si ou fek zwenn nou, wi, nou pe koz avek Seychelles Licensing, nou pe koz lo enplimantasyon lo bann nouvo servis, online services ki zot pe anvizaze ale, parey in dir la, ver lafen Oktob, full swing, tou keksoz ki i pou online, pour pey tou ou bann zafer, selman fer sir ou pey li byen, akoz bann ID pou morde, en, mord tre, tre for. I annan en lot text ki'n tonbe, i dir, bonzour Carol, bonzour osi. I dir, i byen ki tou servis pe offer online payments. Be i annan labank ki pa pe swiv vre. Parey SCB, ou pa kapab servi ou kart pour fer online. Zis lo bann pos ki marse. Zot, lo kote bann kart, i pe demande. Wi, pour pey kart. Yes, definitely, ou be it online, be it at the office, yes, ou kapab pey on card. This is what we actually promoting. Try and go, ki mannyer, cashless, cash free. Cashless. Cashless, yes. Cashless, zot osi, nou pe fer cashless. Yes, definitivman, nou pe esey koup en pe, Carol, parey mon'n dir ou, sitiasyon COVID la, nou pe esey, nou pe rod fason osi pour nou protez nou staff, protez lezot dimoun osi, sanmenm sa ki nou pe met lavi menm, fer sir tou keksoz i korek, nou aret war sa. Bon, marye ler in ariv 4 er, pe 3 er, pe lager, pour war kote problenm, fot i ete, pour aranze. Egzakteman. E kantite, parey sirtou dan letan COVID, ki nou'n war en pe obstruction lo nou kote, kantite letan nou donn servis. Dimoun i bezwen understand sa prosedir kot nou, nou bezwen kapab bank nou larzan avan ki nou bann lezot partner, parey Central Bank, nou bann commercial institution lo Inner Islands, avan zot ferm zot overnight facility. So nou, nou bezwen fer sa. Plus nou staff i bezwen fer bann rekonsilyasyon cash. Fer cash count. Yes. Avan sa banking i ganny fer. So, unless sa ti restrikte nou bann operating hours, bann letan COVID, e nou ti met sa lo platform, nou pe eksplik kliyan why, akoz i annan sa bann diferan ler ki toultan nou bezwen war nou pe sanze tanzantan. E osi ti annan en letan, dan letan COVID, kot lanmwatye nou ti napa lanmwatye nou staff, e nou ti bezwen even fer rotation pour nou kapab at least ganny 50% staff pour travay. So, en kantite keksoz nou'n bezwen fer, nou'n aprann en kantite, sa in push nou osi pour nou met dife ek sa online. E zisteman, COVID, li, pour serten, in travay dan dezavantaz, me selman pour lamazorite dimoun ki mon koz avek, ki vin dan Bonzour Sesel, i dir COVID, wi, in fer en fason diferan, me selman in fer lavantaz dan tou keksoz. Non, si nou war en lavantaz kot COVID in fer, parey, petet si COVID pa ti'n tape, nou ti ankor pe trenn lipye, dan serten sans avek sa online. Ti ankor manual, ok. Nou ti ankor pe zis get li la, nou pa ti ankor kapab rezoud problenm. Ti napa sa presyon. Yes, ti napa sa. Mon kapab dir ti napa sa, sa lankourazman par deryer pour kapab pouse pour kontinyen ek sa progranm. Akoz la tou dimoun i war nesesite. Akoz avan nou ti pe push. Nou'n konmans sa proze online, I think it was in November 2020. Nou ti konmanse, apre nou bezwen pous. Ti konmanse koze, konmans anvoy lide. Me selman really, like, Novanm 2020, Desanm 2020, ki la zot, tou dimoun i war nesesite, koz ou'n dir, ale, process sa zafer pour licensing, konmans, annou konmans fer sa vin en realite. Yeah. Ou'n koz lo letan, ti annan letan ki zot ti bezwen, zot travay zis lanmwatye staff, en? Bann letan ki pa ti ankor, nanryen pa ti ankor anvizaze pour fer bann zafer online. La ki keksoz pe bouz delavan, parey zot dir, zot nepli tann lipye, zot osi, zot pe dan en konpetisyon avek online services. Annou koz en pe prezan la, avek mendev, resours, staffing. Well, ki mannyer i pou ete prezan? Nou staff pou reste parey. Carol, nou napa okenn lide, okenn lentansyon pour nou fer okenn nou staff arete, nou kontan tou nou staff. Fodre les zot anvi resign zot menm. Zot menm, si zot anvi resign. E nou pa ankouraz zot pour resign tou, Carol, nou ava zis koz ek zot. Sa nou parey, nou parey en fanmir. Eski i vedir pour annan plis louvraz pour zot, oubyen i Petet, mon konpran, petet the question ki mannyer pe vini, i lo kote la nou pe al online, it might mean ki pou annan less louvraz pour serten staff. Me not really, akoz SLA i pe expand son scope ek sa nouvo lalwa. Nou pe war plis travay pe vini lo SLA. E nou war kantite nouvo komitman, nouvo fason fer, e tou sa la prezan nou pou war kot i annan bann staff ki pou bezwen ganny anvoye dan lot, swa en lot seksyon, swa dan menm seksyon, me pe fer en lot kalite louvraz. E pa bliye, nou pou still annan en kantite sa bann walk-in clients. Me selman toultan pou annan louvraz. E la, ler nou fini la, nou kapab restriktir SLA according to prezan ki mannyer loperasyon pe marse. Nou bezwen fer en trial over a period, a number of years, pour nou really konnen kote nou ete, ki nou bezwen, ki mannyer nou striktir bezwen revize. E en gro, petet en gro defayans, petet going forward, i lo kote nou kantite staff dan nou inspectorate section. Nou pa pou kapab fer online sa. Sa ou al lo teren, sa i a matter of investigation. Unless nou ganny en robot. So, enprovize, in konmans enprovize, en? So, ki nou pou fer la, i really reassess striktir inspectorate department, akoz la, lalwa pe donn zot kantite, konmsi nou koze, kantite ledan, kantite pouvwar. E really la kot nou pou war ki mannyer pou restriktir sa lorganizasyon, kote pou met staff, kote nou tire, ou konpran? Carol, mon a zis retourn en pti bout lo sa, nou bann staff ki mannyer pou ete. I ti a bon refer sorti ki nou pe esey met tou nou keksoz online, Carol. Sa vedir, nou staff i still annan keksoz ankor pour fer. Nou pa pou perdi personn. Tou pou la. Tou pou la. Yes. I byen kler, fer byen konpran la, en? Definitivman, Carol. E zisteman, mon pou pran ankor en text, i dir, en dimoun in text, i dir sa i en bon linisyativ, i dir, en kestyon, eski mon kapab pey vehicle road tax online? Si wi, once mon peye, ki mannyer mon ganny mon disk? OK. Ki sa i pou donn nou second phase. Second phase. Yes, i pou donn nou second phase, si tou keksoz i al korek, i sipoze ganny release ansanm. I sipoze lafen Oktob la, nou ti'n ganny en schedule le 27 Oktob, me selman nou pe esey fini sa premye faz, fini son official launch, avan nou officially launch sa phase 2, pa fer tou keksoz ansanm koumsa, nou kas li. Me selman target ti la lafen Oktob pour sa road fund, e parey nou'n dir oparavan, sa ki ou pou print ou prop license. So, savedir parey pour business licenses, ou road fund, ou pou print ou license, ou disk, parey lasirans mon krwar zot fer konmela, zot pou kapab print ou disk. Savedir tou nou, ki nou pe esey dir, tou nou kliyan ki pou, obviously, i en kriter ki ler ou pou bezwen anrezistre en EID as en endividyel or en konpannyen, ou pou bezwen en email address. Tou keksoz, you have to have one. Yes, tou keksoz pou ganny forward dan mail, Carol. Ou asiz kot ou, ou fer ou renewal pour peyman pour ou patant, ou license. I ariv kot nou, nou bann staff la, i deal avek. Nou retourn avek kot ou, atraver mail, parey kou nou anvoy kot nou elektronik, ou Konmsi en vatevyen sa, en, atraver 1000, en? Ou responsab pour koup ou lease pour met lo transpor, ou menm napa nanryen pour fer kot SLA. Ah wi? I pran online abilite pour war sa bann zafer, e selman tou keksoz pou ganny anvoye dan ou email. So, ou annan de landrwa pour ganny soz. Ou kapab al online or check ou email. Yes. Savedir ou asiz kot ou, ou fer tou keksoz. Se tou keksoz, se ou asize avek en pti ver zi limon, byen fre, e anvoy tou zafer, zot osi, an kominikasyon e koumsa la, en? Yes. En lot text ki tonbe, i dir, "Bonzour Carol, be sa online, eski ou kapab ganny tou akse lenformasyon lezot piblik nenport ler? How confidential it is?" Non, ou pa pe kapab ganny akse ek soz. Me selman, nou annan nou bann lalwa e nou osi nou swiv the Access to Information Act, kot i annan serten lenformasyon ki nou make publicly available. So, sa i available lo nou website e ou kapab fer request anba Access to Information Act, ou ganny serten lenformasyon. Parey si ou'n ouver en biznes. En egzanp, en kontrakter. Definitely, ou pou tonm dan lalis kontrakter ki ganny pibliye lo nou website. Akoz sa i sipoze publicly available information. So, ou premise address, kote ou fer ou biznes, e ou non ou biznes, i available. So, yes, pa tou lenformasyon, zis sa bann lenformasyon ki dapre nou lalwa nou allow pour nou donnen ki ou pou ganny. Akoz i annan en lalwa tou ki pour fer akse avek drwa lenformasyon. I gid nou en pe, i dir nou kalite bann lenformasyon ki sipoze piblik, kalite ki sipoze bann third party, yes. Kwa ki pour an prive, kwa ki konfidansyel. Yes, savedir sa kliyan i napa nanryen pour li worry, tou keksoz i ganny, i annan son moman letan ki ganny sorti e i annan son kalite lenformasyon ki ganny disclose. Zisteman, tan ou pe dir worry, nou konpran antan kliyan konmsi i parey sa kestyon ki'n demande. Mon pou zis entansifye lo la, mwan osi, mwan, akoz sertennman i annan lenformasyon ki leak. Yes, Carol, wi, i annan serten lenstans, mon pa pou dir i annan bann serten lenformasyon ki leak, me selman dan ka kot SLA, nou pa pou dir nou parfe, me selman mon konmans a dir dimoun ki zofisye lenformasyon avek kominikasyon, Carol, mon tre serye. Fodre ou pas dan proper channel. Likewise, ou pa vin kot Michael. Fodre ou swiv channel. Sa non. Selman lo kote, non, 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 lo kote leaked information, mon krwar osi, i kapab arive anywhere, ok? I kapab en staff ki travay dan lorganizasyon, en son dalon i call li, dir, "E, be, sa loto pour tel, so," ou konnen? Me sa i kapab arive anywhere. Me ki nou bezwen nou, i piblik, i bezwen raporte. Sa i enportan. Nou, nou treat tou bann rapor confidentially. Personn pa pou konnen tel dimoun in raport lo tel staff. I enportan. Si zot, konmsi nou bezwen korperasyon piblik, fodre ki nou realize sa. Piblik i en gro, konmsi zot ki fer nou, wi, zot ki fer nou vin, zot ki determinen mannyer en lorganizasyon i fonksyonnen. Parey la zot in demann online. Nou'n fer li vin posib. Zot demann plis diskresyon, nou fer li vin posib. So, we all need the help of the public. Raporte, fer konplent, e nou action nou la. Selman pa tou bann rezilta ki nou kapab pibliye. Si nou pran aksyon kont en dimoun, nou pa pou kapab retournen dir nou'n sarz tel dimoun, nou'n sispann lekel. Me selman konnen ki i ganny aksyonn akoz i annan SOP an plas, i annan prosedir ki tou sa bann konplent i bezwen go through. E si lalwa pa permet nou action nou la, nou pa kapab, nou sey rod bann alternativ anba bann lot lalwa, sinon nou pa pe kapab. E toultan mazinen pour dir letan nou, sa bann keksoz i ganny fer, sirtou bann servis online, bann peyman ki fer online, i toultan reste en size ki frazil. Se pour sa i annan sa bann kestyon. E ankor en text ki tonbe, i dir, "Bonzour Carol, bonzour osi. Eski sa biro kot i teste loto pou kontinyen fonksyonnen, akoz sa i fasilit nou bokou?" Well, nou, i pa tonm anba Licensing Authority, VTS, i tonm anba, well, Departman Transpor. Me selman i pou, mon prezimen, i pou bezwen kontinyen fonksyonn parey i pe fer. Wi, e nou lofis, kan nou annan lofis laba, nou annan lofis VTS, li pour le moman la, i fermen pour health reason. I annan bann protokol, ler Public Health ti vin fer vizit, ti dir non, nou pa pe kapab fonksyonnen la, ziska i annan serten construction work ki ganny fer. E nou ankor pe espere pour sa fini before we move back to VTS. Sa menm sa mon krwar ki'n demande, eski pou kontinyen fonksyonnen, akoz sa ti fasilit zot. Nou konpran pour dir i en konsern e konstrent, tou sa a lofis i vreman anba. Me selman sa ki nou kapab reasir manm piblik ki i annan en diskisyon ki'n konmanse ant nou avek Departman Transpor pour nou kapab attend sa bann issues ki Minister Lasante in met devan nou akoz, kapab, nou pa pou kapab dir sa, sitiasyon ki nou ladan premyerman la, ek COVID, VTS i en landrwa ki ase ankonbre. Nou pa pou kapab les ouver akoz dimoun pe dir i en konsern pour zot, zot fer ti test transpor ziska pei la. Nou bezwen mazin lasante piblik osi. Lasante piblik. Yes. En lot kestyon, sa, Michael, mon krwar i tonm anba ou departman, sa, kominikasyon. Bonzour, eski ou kapab tyeke avek nouvo servis once ki mete, eski nou kapab tyeke si ou license plate number pe al expire online, vini i donn 2 years apre zot vann? I pe koz lo, si mon pe ganny konpran byen ou kestyon, i pe koz lo nimero ki'n rezerve sa dimoun. I pa'n vreman dir, selman i pe demande si i kapab tyeke si son license plate number pou expire. Konmsi online si i kapab tyeke. Si ou kapab zis re-text nou en pti kou, donn nou en pti pe plis lenformasyon, e Michael a gete si i kapab reponn ou kestyon, a tir ou en pti pe dan dout, donn nou en pti pe plis lenformasyon. Michael ti pe dir, demann li kwa? Nou ti a kontan konnen si i pe koz nou lo nimero transpor ki'n rezerve, ou pe koz nou transpor ki pe roule lo semen. Si par kont i pe koz lo transpor ki pe roule lo semen, nou ti a advise sa oditer pour ensure pour son nimero telefonn dan sistenm pour Licensing Authority i up to date akoz nou annan nou servis reminder osi ki nou anvoye one month, si mon mazin byen, avan ki ou license pe al expired. So, si pa pe ganny sa reminder, savedir pou bezwen pas kot lofis. Fizikman, i bezwen desann. I kapab anvoy nou en mail lo inquiry or direkteman lo mon ladres, lo email address, kot nou fer le neseser pour nou update son bann lenformasyon. Lo nouvo website. Si i pa'n reponn ou kestyon, zis donn nou en pti pe lenformasyon la, zis re-text nou, anvoy en pti pe plis lenformasyon e zot a vwar si zot kapab ed ou. Kate, i annan, nou pe profite osi pour pas en mesaz ek piblik, pour fer sir ki bann contact information i up to date. Akoz kantite lenformasyon ki nou anvi fer remediation exercise, e pour nou ganny tou bann kontak, pour nou kapab pas lenformasyon, anvoy zot reminders kan zot bann license pe al expired, si i annan bann nouvo lenformasyon ki SLA i anvi pase ek zot, ki nou anvi pas ek zot one on one, sa i enportan pour nou database konmsi i up to date. E sa dimoun ki, zisteman, ki nou demande, in re-text la, i dir nimero ki'n ganny rezerve. Well, nimero ki'n ganny rezerve, once ki ou rezerv ou nimero, ou ganny en sertifika, i dir ou pour dir ou nimero in ganny rezerve, i pour 2 an. E par kont, apre ou 2 an, ou bezwen vin, swa ou repey en 2000 roupi pour rezerv ankor nimero, ou servi. Depi kekfwa ti kapab azout sa bout, bon. Apre i dir koumsa, apre 2 an, apre zot vann. Ki savedir letan i dir sa? Non, non, si ou pa'n renew, parey Michael in eksplike, si ou pa'n vin pey ankor pour another 2 years, nou bezwen reallocate. Yes. Ok. Sa i ariv plis ou mwen bann pti nimero, parey kat nimero lot, lot. Kat nimero. Si ou ti annan en transpor, ou ti annan ou kat nimero, ou anvi rezerve pour ler ou ganny en lot transpor, ou pass it on. Ou peye sa. Me once ki ou'n fini, ou pa peye, nou allocate ek en lot dimoun. Sa telespektater, e menm piblik an zeneral, ou bezwen konpran keksoz. Nimero transpor, malgre ki i anrezistre anba ou non, i reste propriyete SLA. Apre 2 an, ou pa vin renew ankor, savedir, once ki ou annan tou drwa pour fer sa ki zot anvi avek, yes, nou lalwa i donn en peryod letan ki dir nou koumsa si ou pa desann pour renew, e nou pou reallocate. Konpran? E sa ki ganny fer, Carol. Selman sa madanm petet in donn nou en lide la, akoz si nou kapab met bann reserve number lo sistenm, akoz ler ou pou renew road fund, ou pou war ou lalis kantite nimero ki ou annan. So si nou kapab include reserve number, nou a sey verifye ek DICT si nou kapab. Deza zot annan keksoz pour zot amelyore. Wi. Sanmenm sa lide ki nou vini, apre nou, dimoun i ouver en pti pe, zot kapab mazin en pe plis lo la. Me selman Carol, manm piblik i pou bezwen mazinen osi pour dir, wi, zot pe donn nou lespri, zot pe partisipe, me selman sa bann keksoz nou bezwen fer li faz par faz, akoz nou pa le tay avek, apre nou fail. Apre, a vin en problenm. Non. Apre, i annan en dimoun ki'n dir, ki website address, silvouple, eski i annan plis lenformasyon lo sa website? Nou website i www.sla.gov.sc. Yes, lenformasyon plis ki ti ete avan, i pli friendly pour nou, pour servi li. tou keksoz i straightforward lo home page la pou vini, pou napa nanryen pou pa konnen ki bor pou ale. Sa i lo sa nouvo website. Yes, sa nouvo website. Si nou launch li, si nou launch li ozordi. In sipoze fini konman, nou fini online ozordi, yes. Si nou ankor lo the previous one, pou annan enn de lenformasyon ki petet. Sa i annan nouvo la. La nou pe al launch a new website. Parey Michael in dir, petet ozordi or during the week. I sipoze donn tou keksoz ki nou pe koz lo la, la, anefe. Tyeke, apartir ozordi, oubyen pandan sa semenn la, i annan en nouvo website ki sipoze mete, e tyek ou bann lenformasyon ki ou pe al bezwen, zisteman, enn de bann ladres sa website. I www.sla.gov.sc. www.sla.gov.sc. Non, non, kle. Trwa W. Trwa W. Trwa W. OK? www.sla.gov.sc. Ou a kapab ganny nouvo akse avek sa nouvo website. Sa enn ki la, mon pa konnen si zot pou kapab reponn, so mon pou demande akoz i en kestyon ki'n vini dan text. Bonzour Carol, akoz ki pou ouver biznes avek SLA, i meg lo la, ou bezwen al dan diferan landrwa gouvernman pou approval, akoz i pa facilitate sa process li menm? Well, mon konpran ki sa dimoun i pe esey dir, me selman, Carol, i annan serten aktivite ki ou pou nou donn license, ki tonm konman licensable kot SLA, ki nou bann zofisye enforcement i responsab, zot kapab fer sa lenspeksyon e pa require okenn lezot agency. Me par kont, si ou pe ouver en lotel ou en guest house, en restoran, pa konnen ki ou pou ouver, nou bezwen mazinen pou dir i annan Minister Lasante ki bezwen vin on board akoz zot ki deal avek zafer lizyenn, i annan fire department ki pou bezwen come on board, plus SLA. From then, nou bezwen, i annan en tout seri vizit, lenspeksyon ki ganny fer ansanm. I annan de lenstans, Carol, nou pou dir, wi, kekfwa lot entities laba osi i overwork, i ganny en pti retar avek en dokiman pou fer desann, me selman nou menm, nou pa pou kapab zis dir nou pou donn sa license, sa dimoun vin kote. Zot bezwen, non, zot osi. Nou bezwen fer sir nou pa pe mars lo lipye sa enn laba pou li pa vin redi nou zorey demen. Akoz si nou mars lo lipye pou redi nou zorey, akoz son lipye pou fer mal. Ek sa, sa anvi morde tou la. Apre, petet i annan bann keksoz ki bezwen bann prior approval from an agency, parey si ou pe al ouver en letablisman touristik, petet ou bezwen occupancy certificate, ki zot fer zot seri vizit. Sa en pti pe letan. E petet sa ki en pti pe marse pou fer avan ler ou ganny en license, sa ve dir. Wi, wi. Selman la nou pe esey, menm dan sa review lalwa, nou pe esey rod en fason pou promote ease of doing business, shorten sa kantite letan ki pran, or kantite steps ki ou bezwen pran pou ganny en license. I annan dimoun ki'n demande, la ki annan nouvo servis online, eski license, akoz pa fer license loto vin 10 an? Well, pou road fund license, pou road fund, yes, because road fund license. Yes, sa, i napa vreman question mark avek, me zis in text, in dir sa, zis konmsi note, kekfwa letan zot fer zot bann diskisyon, zot ava, OK, mon dernyen kestyon pour zot, se ki napa ankor text, mon zis verifye. Dernyen kestyon se ki avan ler tou sa la i ale, parey zot dir, zot lo baby steps, faz par faz. E DICT li, i en gro departman IT ki deservi 90 poursan popilasyon lakonpannyen, bann lakonpannyen Sesel avek zot sistenm. Mon plis ki krwar pour dir la, sa moman la, zot dan negosyasyon, zot pe agree pour dezagree, oubyen vice versa. Me selman i annan son defi ki vin avek, son difikilte avan ler zot pou ganny li 100 poursan. Yes. Mon krwar sa reliance lo DICT petet i, nou pa pou dir i en dezavantaz, me petet en challenge. Konpran, pa tou keksoz ki dan nou lanmen, i annan bann, parey ler nou ti pe fer soft launch, i annan bann errors. Kot nou ti a voudre nou menm nou kapab rektifye, me nou pa pe ganny sa akse. So sa i en diskisyon, sa i en keksoz internal ki nou diskite ek, nou konnen nou departman i koz very well avek bann zofisye DICT. Kote ki nou kapab improve, kote nou kapab fer lavi kanmarad pli fasil, me maintain sa security lo sa bann servis. Akoz DICT pa pou kapab zis donn nou tou akse, apre li compromise security, the whole keksoz. Wi. Sesel, nou ti pe koz avek SLA, kot zot tre byento, lenplimantasyon online services i pe al full swing, e zot in dir, pour ki fek zwenn nou, tou keksoz i pou ganny sans al online, ou pa bezwen desann laba fizikman pour al fer ou bann peyman, ou a kapab fer li online, me selman si ou en dimoun parey mwan, mwan, mon kontan mon zafer dan mon lanmen, mon pou desann, mon pou al peye, la 5 minit mon zafer. Mon kontan mon resi dan mon lanmen, sa zafer online pa tro mon zafer, si ou en dimoun ki antik. En dernyen kestyon, en dernyen teks ki tonbe zis avan nou terminen. Eski SLA i kapab set en dile letan pour met presyon lo bann lezot antite pour speed up processing of business license? Yes, anefe, dan nou lalwa, i spesifye 14 zour. E apre 14 zour, si nou pa'n ganny rekomandasyon, nou kapab process upon nou own discretion. Me selman ek nouvo lalwa ki pe vini, nou anvizaze fer en peryod letan kot sa consulting body fodre, by the time in fini donn son bann rekomandasyon, fer son bann rapor. E sa i en keksoz ki tou bann minister nou pe diskite, nou pe agree, si pou fer, pou maintain li 7 zour, si pou increase li. So, sa i en diskisyon ant bann ministries pour nou kapab deside lo la. So, definitely, selman sa i en keksoz ki pe ganny diskite. Yes. Jessica, Michael, mersi bokou pour fer letan bomaten pour nou koz lo sa nouvo online services ki tre byento tou i al full swing, e nou swete ki tou i pas byen ziska ler keksoz i OK, travay la, mon konnen. Me bonn sans e bon kouraz ozordi. Mersi, Carol. Thank you. Pas en tre bonn zournen. Sesel, sa ti nou topik konversasyon.